Lamun sesah kunaon bae nu amis, jika sulit kurma tidak ada, dengan apa saja makanan yang manis, buah-buahan yang manis tapi teu dibakar mun teu aya cai tiis, makanan yang manisnya yang tidak digoreng, yang tidak dibakar. Jika ada, tidak ada juga itu makanan yang manis, buah-buahan, maka air dingin, air putih. Nah, itu nya kumaha bala-bala uya mangga bala-balana geus korma gitu ya. Jadi tong ka bala-bala tuluy korma eta mah teu ngalaksanakeun sunat, korma heula tuluy bala-bala gitu ya. Sanes ulah bala-bala sanes ya, payunkeun korma nembe kartos supados naon kengeng ganjaran sunnah, supados kengeng ganjaran. Lamun bala-bala heula eta teu meunang ganjaran sunnah. Jadi usahakan harus kita perhatikan. Ini sunnah Nabi ya, jangan disepelekan. Sunnah Nabi jangan disepelekan, perhatikan ya. Usahakan dididik anak-anak kita harus korma dulu, karena ini yang dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi mencontohkannya seperti itu di dalam buka puasa. Ikuti, tong ngarang sorangan maneh. Dina ibadah kudu nuturkeun Kangjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan kita mengarang sendiri ya. Kalau kita ikut Nabi, insya Allah pahalanya besar, puasanya bernilai, puasanya akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala karena kita ikut cara yang dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kardas, nah itu yang pertama sunat enggal segera tajil itu. Kolak gimana? Iya setelah korma. Kolak setelah korma, apalagi es campur setelah korma juga. Pokoknya korma dahulukan. Kardas kayak sapatos korma mah mangga eta mah teu aya tartibana namanya. Mangga rek kunaon heula we ge mangga. Nah, kumaha sesuai selera ya. Sesuai selera. Kumaha upami udud heula, ulah wa ka udud heula. Ieu mah abongna geus teu kiat. Korma heula tuluy udud gitu. Ya, korma heula tong tapi tong udud heula tuluy korma. Kitu nya. Korma heula. Kemudian ari mangan sahur sunat diakhirkeun, hadas gede memeh pajar dileungitkeun. Bahwa makan sahur itu sunat hukumnya diakhirkan. Jadi ulah sahur jam 2 meskipun sah-sah saja ya, baiknya diakhirkan. Contoh umpamanya imsak 4:30 ya, sahur jam 4 cukup lah ya, sahur jam 4 cukup. Jadi diakhirkan sahur itu, sunatnya diakhirkan. Ketika imsak itu sunat berhenti, bukan wajib, sunat ya. Dina pengumuman teh di masjid imsak berhenti, sunat ya, sunat berhenti. Lamun pas adzan lain sunat sama berhenti teh wajib ya. Wah kumaha pas diduang adzan ya, kumaha kaluarkeun tong diteureuy batal sabab tos lebat waktu subuh, kecuali adzan awal teh jam 3 nya. Aya adzan teh 2, aya adzan awal nyaeta adzan keur ngageuingkeun supaya tahajud tema jam 3 biasana teh nya sajam satacan adzan anu kadua adzan subuh. Aya adzan awal mah eta mah pengumuman qiyamul lail nya, ngumumkeun supados qiyamul lail. Nah, aya adzan nu kaduana eta adzan subuh teh. Jadi kalau kita sedang makan adzannya adzan subuh tidak boleh diteruskan. Jika diteruskan batal, wajib
Allah lamun ngahaja diteleg doraka tuh loba plusna ya. Plus doraka, plus batal, plus kudu dikodoan riweuh dah. Harus ketika adzan wayahna ketika adzan harus berhenti. Kalau imsak sunat berhentinya. Saya namalah imsak teh geus eureun tong ngagayem keneh wae. Abu Mabdin mah da koyong keneh we. Ke deui mah ngagayemna ti jam 3. Bisi kurang keneh ti jam 4 mah jam 3 ngagayem we gayem. Bener. Itunya tukang ngagayem eueuh deui nya. Itu dah gitu. Jadi ketika imsak berhenti hukumnya sunat ya. Contoh kalau imsak itu biasanya 10 menit sebelum adzan atau 15 menit sebelum adzan imsak. Nah, berhenti sunat kita mendapat pahala. Di situ kita mandi ya. Di situ gosok gigi pakai odol silahkan ketika sudah imsak. Nah, ketika sudah adzan hati-hati kalau kita gosok giginya pakai odol, harus hati-hati. Kenapa? Yang dikhawatirkan nanti tertelan itu odolnya, ditelan kurang odolna teh, bisa mengakibatkan batal. Maka usahakan anak-anak santri kalian ya nyikat giginya sebelum imsak atau waktu imsak pakai odolnya itu. Harus lamun geus subuh kurang nyikat gigi pakai odol, harus hati-hati, harus lebih hati-hati. Dikhawatirkan kita menelan itu odol yang tersisa yang ada di sela-sela gigi. Harus. Jadi lamun upami bade nyikat gigi ngangge odol, usahakeun can imsak atau sudah imsak sebelum masuk waktu subuh. Harus. Kemudian jadi sahur sunat diakhirkan. Bagusnya dengan apa sahur? Sahur itu bagusnya dengan kurma juga. Sunatnya sahur dengan kurma. Jadi kalau kita punya rezeki, buka dengan kurma, sahur dengan itu cukup sebetulnya. Ya. Kurmanya berapa? Hitungannya ganjil. Ganjil itu 1, 3, 5, 7, 9 itu ganjil. Jadi kalau kita makan korma, ya buka dengan korma, sunatnya ganjil. Jangan jangkap. Kalau kita jangkap tidak mendapatkan sunat ganjil ya. Sunatnya itu ganjil. Hiji lamun rek teh yang nambahan tong 2 jadi 3. Kurang kene tong 4 jadi 5 gitu-gitu. Kita mendapatkan sunnah ya. Sunnah di dalam melaksanakan witir, hitungan ganjil. Jadi hitungan ganjil ini hitungan yang disenangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadas bagusnya yang paling bagus itu kurma ajwa ya. Kurma ajwa ini kurma yang ditanam oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan pahalanya besar, hikmahnya, faidahnya besar. Ya, kalau kurma ajwa itu usahakan yang punya rezeki beli gitu kurma ajwa ya. Itu usahakan, luar biasa pahalanya dan luar biasa khasiatnya ya. Khasiatnya luar biasa. Hadas gede memeh pajar dileungitkeun. Hadas besar sebelum masuknya waktu subuh usahakan sudah dihilangkan. Jadi adus hadas gede usahakan memeh subuh geus beres. Kenapa? Dikhawatirkan kalau kita adus hadas besarnya sudah masuk subuh, dikhawatirkan ya ada air yang masuk dalam keadaan sengaja oleh kita kepada lubang-lubang yang membatalkan puasa. Harus usahakan kita kalau mau mandi, usahakan mandinya waktu sahur. Sebelum makan sahur mandi dulu gitu. Itu bagus ya seperti itu.
Jadi kalau yang punya hadas besar, usahakan sebelum masuk waktu subuh sudah melaksanakan hadas besar.